Kal jayğas. Anamızdın jası kutlu bolsın de bir koşemet oruz yüberekşi kadırla kay. Kal kalbi jamalarımız. Aytemiz ben anamızda. Koşemet, koşemet kayda. Oy rahmet. Bileke kadırla kayın. Bugünkü dövünde toy kutlu bolsın. Мынау әке деген асқар тау, ана бал бұлақ, бала жағасында құраптай қадырлағайын. Әкең асқар тау секілді, анаң жасыл бау секілді. Асқар тау мен жасыл бауын маған негіз ән секілді. Мана өшеде тойдың басында қолыма тенәрі бергенде, әкеміз бен анамыздың 22 немересі бар екен қадырлағайын. Бір көшемедіріп қояйық. Ал сол, рахмет. Сол 22 немересі тона жекенде қалмай, бүгінгі тойханаға келіп, тамаша кешті көтеріп жатқан немереден аман болсын деп қошем отыр жібере қатарына қарай. Рахмет. Мынау Сағи Жиенбай ағамыздың керемет сөзі бар ағайын. Біле білсем бір өзім асырдаймын, басымнан бір ауыз сөз асырмаймын. Ақын емес, түк емес, тек ата болып жүз жасағым келеді жасырмаймын деген екен. Сол айтқандай бүгінгі әкеміз бен анамызға Алла қуат берсін қадірлі ағайын. Денсаулықтары мықты болсын. Айналайын адамдар, бәрінде де әке менен ана бар, қайғыға салмай жүрегін әке мен анаға дұрыс қараңдар деп әке анамызға бір қошем отырып қояйық ағайын. Ал енді осындай сатырлаған шапалақ пен шаттық көңілменен сіз бен біз болып келесі ақ тілекті ерекше қадірлі де бағасы да ұқсайтын алтын тонның жағасына тілегін жүрек жалдық қалсын айтып берейік сөз кезегін нағашыға деп ортаға нағасы жиен бөлелерін шақырғым келіп тұр. Марат, Қалжан, Иса, Сара, Қамтай, Қуаныш жолдасы мен Дариға, Нұрмағанбет, Алма, Жанат, Амандық, Жазира, Берік жолдасы мен Гүлназия, Жиеншар деп жатырмыз. Нағасы жиен бөлелерін тойдың төріне бимен шақырамыз ағайын. Келіңіздер, нағасы жиен. Өздеріңмен сіздердің алдарыңызға шығып тұрған нағашы жиен бөлелер ағай. Мынау балдарыңызды кішкене тоста ұстап отырайық қадырлы ағай. Мынау жиен кафель құлап қалып қадырлы ағай. Оралбай, зиба, мына бүгінгі қамереге тойлар құтты болсын. Ғұмырларың ұзақ болсын. Бала шағаларың қызығын көріп деп әлде де ұзақ ғұмыр кешіңдер, құтты болсын мына мерейлі тойларың. 70-ге толыпжатсың, 68-ге толыпжатсың. Бос жастарыңдарға жаңартып, жастарың ұзақ болсын, құтты болсын тойларың. Енді айып болмаса өзімізді таныстыру дейін. Мен енді Насуха Ұлпа деген екі ағайынды жаңа апалық сүйімді адамдан туған, мен Насуха деген апасынан туған Қантай деген қызы боламын. Мен інім келіп отыр, мен жерде Ишанғали деген келінім бар, қасымда Сара деген үлкен балам келіп отыр, Қуаныш деген Олимпиада деген менің келінім.
немеремен келіп отыр. Сол енді қуанышты бөлісіп, осы бізді жастарына шақырып, туған күндеріне шақыратқанда көп-көп рахмет. Өзім енді Şirkeş Batır Oraj'a ulaştınız bizlere. Nağaşımız Jamal Sivelik Beriş. Özüm Tanan'ın gelinimin. Oralbay'ın əkkesi bayağı da aydat net nağam. Olsun aydat edin. Kelin olup sәlem etdip, ben sәlem etdim sen mağam tüyümünüz deyimlerim. Üşetip özümüzden əzlerimiz arasıqan cezendemiz sende. Cezdemiz benden apamızdın gendir. Жатқа жері жарық болсын, иман жолдас болып, жаны жанатта болсын. Мынау баламның үлкені жаңағы 70-ке толып жатыр деп, бүгін мынау той жасап жатқан енді шапағатшы болып бір оны түсіп жатқан болар. Иман байлығын берсін, жаны жанатта болсын. Енді Оралбай Зибра мынау 70 жасын, 68 жасын құтты болсын. Ең мысал болып, немере жиендерімнің мына балдарының қызығын көріп, ортасында бәйтерек болып, бауырларының ортасында ақысы болып отырған тілектеспіз біздер. Енді мынау енді 46 жыл болып жатыр отасқанымызға деп айтсындар, елу жылдықтарыңызға келейік, алтын той жасаңыздар, аман болыңыздар. Осы отырған бүкіл ағайын тума, осы жақын жұрағаттардың бәрі қош келіп жатсыздар. Сіздердің де семьяларыңызға бақытты қуанышты күндеріңіз көп болып, бәріміз де тойда кездесейік, аман болайық, амансыздықпен кездесейік. Енді бар жақсылықты тілеймін. Дендеріңіз сау болып, бауырмаңыздар, бала шағаларыңыздың, немере жиендеріңіздің қызығын көріп ортасында отыра беріңіздер. Әйгілі бәйтерек болып. Ата сенің келіп жатқан тойшыға құтты болсын. Ал Оралбай Зива 70 жас, 68 жастары құтты болсын. Балдарының қызығын көріңдер, балдарының немерелерінің қызығын көріп, немерелерінің ортасында отыра беріңдер. Тек бақыт қуаныштар саған дейін, осы жерде тұрған құдай жат, ағайын туған, көрші көрен бәріңізге осындай той болсын. Енді бір 70 жас жасың, тіп жасың. Алланың қолында ғой енді. Ұзақ өмір сүріңіздер енді. Ассалаумағалейкум, құрметті тойшыға ғой. Мерекелік тойларыңыз құтты болсын. 70 жас, 68 жас жігіттер қатысты. Дендеріңізге саулық берсін. Бүгінген бала шағаларыңыздың қызығыңызды көріңіздер. Осы жерде отырған ағайын тума бәріңізге де құтты болсын. Осылай бәйтерек болып отыра беріңіздер. Шөбере көріңіздер, шөпшек көріңіздер. Алланың берген жасын жасаңыздар. Дендеріңізге саулық берсін. Мен деген бір жембет тананың баласымын. Айсағалидің тойында былтыр бауырлар болып шығып едім. Мен осыда енді бөлелердің арасына шығып кетіп жатырмын. Өзімді таныстырып қояйын. Жембет тана бөлінеміз сатын. Есімім Қуаныш Қуат. Сұлтангерей шөбересі Дүкенбайдың немересімін. Аталарым бұрын Қызылтуда туып өскен. Өзім қазір Атырауда өсем. Тұрамын. Семьяммен келіп қалып жатырмын. Көп көп рахмет шақырғандарыңызға. Діндеріңіз саулық беріп, осылай тек жақсы дастарханда кездесе беруге жазсын деймін Алла тағала. Ассалаумағалейкум, тойшыға ғой. Тойларыңыз той боласын. Нағашы, жеңеше, немере тойларыңыз құтты болсын. Жастан жастар шыға беріңізді, бала шағаларыңыз қызығын көріп, ұзақ ғұмыр берсін, сол немере шөбереге жасаған болуы. Басқа не айтамын, маған айтып отырған тілектерді бәріне қосқанбыз. Мен мына Реалдан келіп тұрған жиенімін. Амандықта, саулықта, дастархандарыңызда қуанышқа жайылсын. Аман саулықта келесіз. Бәрекелді, көп көп рахмет. Нағашы жиен бөлелердің тілегі қабыл болсын. Шаңырақтарыңызда сіздердің де осындай дүбірлі той болсын. Жақсылап сүгірет кетсіруге болады, нағашылар.